Matam kobi mahaksu asum hauke, chetke, loike. Jites machalbu koiba pubini hairambani. Adubu magi thabak mafamda mi funa chainaba yaure haiba paukudakta lakpana. Maraktuda asokpa ama yaure. Fibam chadru haibagi chattaba yadabadagi chatkibani. Ayuk nganna hugatuna. Khatnaribagi maramna. Hana mafamduda leiramba nupa anina. Nauna lakpa nupa amada hantana yengba. Thawai usitaba wahi sisinaba toimalakpanani. Nupa adusu miyoiba haibadu oirubana. Magi asauba adu fajinba ngamda. Khut tharubadagi nupa aniduna tamthina futharaga thamlambani. Anabado khitang luna leirurabani adubu hapta amagi matungda wakhal lakle. Nahan makai jitesna chaksinna senaduna leibani. Furamba nupa anidusu pulisna fagatkrabani nahana. Jites nupa andagi manakta changlaktuna. Risi, nang kisu tawdrako? Risi na, hoy yamba. Pare. Ado inedo ngarang salaambani. Ay niyumda putharo haibadagi chatkrabani. Sidagidi miga khatna chaina tawranuko. Hoy, yamba, matung manaw nanaw susigumbase tawjararo. Tasingna ay soykibani. Nang soydida, miyoybani, asawdaba ngamba layba nati. But control haibase yamna maruoy. Nanga khatnariba misingdo ahanadagi adugumba thawdokse thoptuna dalakrabani. Aygisu asoybo oidoyni. Semada thoroidaba makoibo miyoybagi minungshi yengduna thamlubase. Aygisu hena majathinaba macha ama oiramle. Yamba, pare, puthazaro. Adudi aisu chatlagi. Inedo lai haibani. Makoi lakju phawbadi aina nurse ama thamlambani nangbu senanaba. Aisu asomda thaba ama leiri. Hoy yamba. Jites nakfetaramduna thokre. Ngasisi yaikhombi amadi sinthoi fruit amata leirusi hainaduna bajarda lakpani. Matang aduwaida yaikhombi kol ama lakpadagi nakan amada chathoktuna wari sanaringai. Somdana sinthoi fruit khallingai tanjaduda nakandagi nupa ama adu changlaktuna sinthoigi nakanduda nakna lepsilai. Sinthoisu karinone khanna yenglakpada nupa aduna makhut khudombi machinda thamduna shut haina ingit ama tawramlaga machinban breng karino gyanmen tadana wanganglai. Sinthoina pairamliba angangba machugi fruito makhutna tapaikhraga hairei nupaduna sini yaradra atopa machuso khara khansidana hairaga dukan famliba nupa machanduda onsinke. Ibungo nangi fruit se khara phajabudi leitrabo machuga se khara laidi fitting oiba piyudana. Dukan famliba nupa machanduna hoy yamba. Hairaga nupigi fruit phajaba kharaso puthorei. Sinthoidi ngakpada loikre. Gyan mentada nupa aduda tingak yenglaklami. Adudagi maso puthoreiba fruit singduda amuk yenglaga khara phajaba yellow color gi fruit ama yauribado tapai khatli. Asumna ngaihak leiringai nupi ama manak adwaida changlaktuna magi nakanda lepliba nupa adugi mamaida tana-tanaduna yengba horakpadudadi. Nupa adusu sinthoigi maningda leiduna mamai lutnaba hotnai. Tawnaribadu karino khan sinthoi ngakna lei. Adudagidi Masa sauninglaktuna nupa adugi maningda lepliba nupi aduda mamito khana yengsili. Adudadi kuina leiba ngamdra mali nupidusu adu mamai leiduna thokre. Adudada sinthoi nupa aduda leisilaktuna kari uktaba thabak tawragi nupisida. Mathai sinthoina khangai khangsinda wanganglakpaduda ikhangkhangna As, ay kishu tawdeko. Adudi mana kaigi nang thireino. Aduga nang nupisi ubada lotna bahot nariduna nang nupisi da tawroidaba mati tawrure natra. Ay nadeko. Mira taraga ibu chadaba nupa hoina khankiba tare. Chamsamjaba isa kaidagi nupi ama hek thengnarodana arba tarabini punsise. Hingbasu iningtamni hek hingba ngamhandaba. Sinthoi pisumsukna mathaidi yengduna lei. Mathai amakso As, kay mit yengno. Nang thazaroi. Hojik nupido lesabi aribini. Nupa phangdabai khumuthokpi lesabi khuningaini. Madi aise ahanba ubada ngawkhrazani duna. Nahan muksuma mamangda aise hekta pharage na khuthangse pairaga chingbada. Aidine yanga khara kangido. Mahana chingbadadi jara hekta chatpane. Aduga ngasi amuk thengnari. Makhut hairaga lauraga chelakpadudadi aise ngasi mana soidana chenbikhrani sine khallurise. Adu thanks nang naigi anauba mapok ama pokpirabani. Ngangthoreiduga tawthoreiduga sinthoidi yengningdaba namit narabani. Mamai leithoktuna mana leigedaba phurito pek tawhankre. Aduga khara chatpa horakpada yakhombisu changlai. Loiraba. Sinthoina pairamliba nupa adugi maningda lepliba nupi aduda mamito khana yengsilli. Adudagi maso puthoreiba fruit ama yauribado tapai khatli. Asumna ngaihak leiringei nupi ama manak adwaida changlakuna mamai leithoktuna magi nakanda lepliba nupa adugi mamaida tana-tanaduna yengba horakpada
ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯣꯊꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯊꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯊꯥꯏ ꯀꯣꯜ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯖꯣꯁꯅ, "ꯃꯤꯅꯥꯏ, ꯅꯇꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯣꯊꯥꯏ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ, ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯡꯕꯅ, "ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ?" "ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ." "ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯊꯔꯛꯑꯕ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯇꯦꯗ." ꯅꯟꯗꯤꯂꯥꯅ, "ꯅꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯆꯪꯉꯣ." ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯦꯗꯤ ꯕꯤꯌꯔ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯞ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯖꯤꯇꯦꯁꯅ, "ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ!" ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯕꯨꯡ ꯎꯕꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯁꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯇꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯥꯊꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯀꯛ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯗ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯄ꯭ꯔꯦꯡꯀꯔꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯉꯛꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯆꯦꯐ ꯑꯣꯏꯔ ꯖꯥꯠꯂꯣ?" "ꯈꯪꯗꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯞꯄꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 7:45 ꯆꯠꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯗꯇꯥ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯈꯨꯗꯛꯇ꯫ IGꯗ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯇꯦꯗꯤ ꯕꯤꯌꯔ ꯄꯣꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯠꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯗꯣꯅꯥꯜ, ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯔꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯅ, "ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ." ꯗꯣꯅꯥꯜꯅ, "Cutest steady, just like you." ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ 01ꯅ, "I need to study, but more than that, I need you. Underrated drama queen." ꯀꯣꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯨꯝ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯡꯉꯨ." ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯅ, "ꯋꯥꯍꯩ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ IGꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯀꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯅ, "ꯋꯥꯎ, ꯔꯤꯡ ꯈꯤꯡꯕ ꯅꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯖꯥꯠ ꯑꯣꯏꯔꯦ. So sad. Ngasaydee ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯋꯥꯏ? ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯣ? ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯝꯃꯣ. ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯦ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯄꯛꯄꯅꯤꯗ. ꯄꯛꯇꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯇꯨꯝꯃꯤ. ꯆꯤꯊꯤꯕꯤ. ꯀꯩꯕ? ꯅꯪ ꯇꯨꯝꯃꯒꯕꯣ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯎꯕꯤ? ꯑꯁ. ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯟꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯉꯛꯅ, ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯅꯨꯄꯤ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯖꯍꯧꯔꯦ. ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ? ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯊꯤꯛ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ. ꯏꯁ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯂꯩ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯟꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗꯇ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ.
Asomdana lamnganba hospital gi gate mayada sum phone metuna leirambadagi yaikhombi na aichuda online leirakpagi dot to ngalakpada messenger da changduna message thage tawbada soibadagi call oina tawshinkibani adubu ithayek thazaduna call receive satawshilakpadudadi wari sanakibani nakangi lampak machada thariba fansang aduda famthaduna lamnganba yaikhombiga wari sanari ngihak sum wari sanari ngai mamai leiduna hospital jangfam aduda yenglubada mamai mamit khamba fimusetpa nupa amakak kirup yenglaga changkhibaduda kol kakthatuna nupa adugi maningda masutana boy kaiwai tawduna lai Purpur henkalakuna nupa adugi mareng jumda tapaiduna khangli lesilhalli aduga panthaba tawduna nupa adugi mamai khumliba fido makutna fachingthoi itaw lamnganba soramuktang sangna hundoktuna nangoire lo hairamduna hospital maningda changkhre aronba ka aduda puna changlai laiba nupa aduna akoibaduda leiduna yengi kanagumba misak nama thibagum madu khanglaba lamnganbana haire nangonaba yaroi hojikso hanagum dori Berlin sorsangna hundokhe Phari sifalsida maroiba nangna pamba khudingmak loini yaurabani lamnganba falada lawduna yengi munna amata chithadana aduga haire thanks maru Marub lerimdrabadi sibumba khangba ngamlibasai ngamlamdabasu yai Berlin na adumna haigano aise atiga nationality nangi marubne Phari adudi aisu thokrage phazana leyu Berlin thokre lamnganba manunglamda changlei kaado pungmamami amambalakta kendala makhakna musi mangal fanghalli sum changlakpada ure madudi nupi ama masamana sitnana punkhalli mafi marulsu tarutanana setjai adubu makut makhong chetna punsili nanthokpa ngamdana bahaiduna mama yenglakpadadi uba phangde mamit anina kina lamnganbada yengle lamnganbana manak naksili khuding kithikirum tawna nupi ado masapumba tasinke supchinkhe lamnganba nupi aduda ngihak mana yengduna lei aduga makhuna mukuntharakduna nupi adugi manakta famlei asumna ngihak yengduna leiraba matung lamnganba nupi aduda musi kendalgi mangal marakta khonjel tablap nupi adu khak tagadawba maongda yam tapna sonthangnana haire kuira ngayo naksa ngaisu ngairiban sukuiba matamse sakluna madalotuna matamtubu ngairiban lamnganbagi mamit ani ingangang sinkre mitlu anida mairi hore khangba ngamdre hairibra wahai aduna amuksu tanik lauhanki thangmoi manungda nungdam machoba ama yanthaduna leiragum pukning wakhal ware taklibra khangde kananaso apikpa ka aduda khariba chiklon masing kayana chibon murum chirol toraklagum theliba phaklangi gharida ahinga thengbada titit khongbado matam amagi waribo ningsingbada thongna hapu oina thokre taru droba khonjel kaya ama amuk nauna changsilaktuna mamangi thodokta amuk handuna laklido ngasiso miyoi haiba khudingmak ningbana ma thongbana ma aina oihaningba khudingmak oyu haibadi yadedo achanba madi leilani gi machanipa ani khak yawbani machanupa ahalgi mingna thanil kawi atombagi mamingna lamnganba kawi macha ahal thanil reporter ama oina leibani mahaki mamana mahaki sinfam asida yaningdaba kya phangdoi adubu thanilna taba koba leite mana pamjaba lambi sida adumak changkhini haiduna sikang khangduna lei mapai bungodi machagi apambada ayetpa pide oina dum pukning thogatpibani machagi aduga machanupa atomba oiriba lamnganbadi Mumbaida mahitambagi leikhe lamnganba madi thanilgi mama ibema leilani achawaram khara kai adubu adumakna mibuta thitawoina tawi haibadi natte thanil nupi ama chelakle yamna laira nangna horakpa imung amadagi ningoldo chelakpa numitu fawbadi manem ibema leilanina luna chana tawbikhiba male adubu mabu hek thinba chetpa mikuptagi sakfam onkhe mamaubo minungsi watkhe maram masini mamau thasanagi mayumin kholaite makhura amani yuklambani yugliba makhura adugi yumadusu phibam chadre yumama mapungfana buhotnabada akoibada khariba faklam nong churakpagi mahut mathakta kokliba jinga mafam hori hek yengmada khankhre asu phibam chadabi nupi macha se magi machana pamba hunade
Nupi asina lefam leitaba saki lang thaktuna machabu phaba oigani khankhre mamagi aranba wakhalni mayamba nupi chele paw phangbaga lamnganba mayumda thorakle luhongba dusu nupa mayumda oina tawkhre isam sambida adudana henkhre leilani gi asawba lamnganbadi haraujabada loikhre mama saklabi matei mama phangjabada thasana se hek yengbada phajei migi mitafam oi adubu lairabi oina horakpana mina thoina masing thabide awana nangba henbana migi awabasu kai hena usinba ngammi budi lawsingda khara thoidok hendokna wangi aduna su ngasi fawbada kana amana pangni hinjinba ngamda leiribani pangalgi thaunana watkhrabasu lawsingdi aduki matik leibini magi arotpa thamoi chetpa nunggi saktam uruba thanilna lairabi nuja mahaki khudang samkhibani thazana nukshina pamuna luhongba loire adubu bormamanabasing party tawri maraktuda thanil amadi chingkhai yamna luna tinaba achetpa thazaba marup ama oike chingkhai na haire aikhoigi bor saheb pu khamdobiribage thamoi pendrabra tawriba siliba mayamsiba thanil glass amani pasilupagi khonjel phairamna noktuna karigi peloi dawribano ne maro nasise aigi khwaidagi hena penjaba numit amane matam amada aina ahanbu oina pauloba chatkhiba numitta aina haraukibada hairaga mukso nakfetawi numittudagi hena asina harawi lairabi kana leitrabi aigi thasnase khangdi yam nungsirure ai mabu yam nungsirure taw chingkhai amadi magi marupna mamonokna sarakliba wariduda masu penjana noktuna yengjai magi marupu asumna numitu masu hokre lamnganba mangani chakauba yaramda amok thuna changkhe magi exam ge after 7 days mapai bungo chanbasu dukan ama tek fambani aduna ngantana chagi singcha thoklaga dukanda chatkre thanilsu magi numit khudingi mathau pawloba chetpado makha chathari yumduda leiribasi thasnaga manem ibema leilani khakta ngaire asumna kanasu leitabagi khudong chaba loduna thasnabu otli otpa hairaga fuchaibadi natte wahaina otpani mamaubo pothaba sanghanda thabak ama loibaga ama pisan ama loibaga ama mu pisan dawbani thasna saurude oinadum ahalni khandoktuna tuminada leibani mapuroiba makoi bungo daso wahai amata haide takte manemgi wahai amana thamoi thumna manung mapan fauna acid hejinbada saidat pagi matogum saidat labaso ayo haida khangli tari manemgi michai ngasiso mitlui ra thang sinthagi sungamda pallare nujamagi pirang leilani sauna hari karida bukanari bage nasakna chabasu yade naral siki thokta badangse aigi chasina karamna bukhaluribano haibane ai haisini masigi nupi sida sikhradine aigi punsise nungaina santide hingma ngamgadawribane ai thasna uyungum leptuna leiri machi lengda akoibadasu karino yamla beson la khangdaba khara chaiduna leire mana maraktuda lepani leilani makha tarei mayum mingkho lektabi mama mapa masa khangdabi lamja nupi se makhukudam bithinduna amuksu khanglaw lawduna hey nang kai dawre duda ha nang kai dawre naral siki leitrabanina poche gi mamalsu khangde nang na manghaliba mayam se ngasi de kayam yamlamlani hisab thiduna yengu na punsiduda ubasu phanglurida bangaktani nang na manghaliba se thakai phantriba mamau thasnana heklakpadagi manemgi akhuba mityeng amada ipapakhatna pairamba poche ikhangkhangbada thadaduna kaibasi plate maktada ahum sukre glass cup manga suri aduda sunate jang thum thake tawringai manemna mityeng luna yenglambada ikhangkhangi khangbaduda pairamba makhum hanglaba thumchafu adu lemaida tupthadai ngasisu tangding hona haikibani pamjadabi mamauda adubu chapmanana thokle manembu kibada masa thak niktuna wahai amata haiba ngamda leire leilanina masibu kadaidagi oknarubano haibani mi aibo numidangi matamni thanil halakle mapuroibana makhong mukut hamlingai mana sangbiri aduga mo chakhomda puna changminarakle thasna magi chak thangdoraklabada thanil chaba hongnaba semsare warisu tawrei kinjangno thasna na
ironba ma kangau ma aduga babagi turbo champut amaga imana bora chaninge haidana bora ma so hori Thanil ngakna bora horadi karigi kangau si yawino wana bani makai tamu chawdi ironbaga kangau ga yam pambaduda aina sum ngau bani hoini ado mathel myam silangaga nangona matha hapna bani adu saru irole bora hori babagi champut hape yari lori kaino adu oiraso Thanil nokladuna hoi adubu ahigidi pamjabini hairaga chaba hore thasana so manakta mapuribana chak chaba sangli Thanil chakhom ama hupke hek tawrakpaga thasna mabukto gur hairaga khonglakpaduda hupke tawramba leptuna thasna dhanglei kedore Thanil gi mityeng marul khangkhre thasna ikaina wa thaidoi pungnangai tabagini asenglabo haiba loidre amuksu gur hairaga khonglakpadudadi Thanil nokthorei thasna su ikaina mamai nun thakre thasna gi matau haifit inglamlaga Thanil hogolakle Aire yar ikaidana leirano hairaga mapanda makhut hamba thokre hujikta thasna mamai nun khalei aduga thokriba Thanil bo tungdagi yenghawi aduga fukhogotuna yam thuna filter dagi ising glass ama yai adu amuk puduna laklaga ngasai Thanil na charamba chak pukham aduda munna yenglei pukham aduda chakhar yauduna leiribado makhut hamduna chaba hori yam thuna mapi su lepa leita sintharei Mikup aduda adumna chaba loiraga ising glass athanbado amuk thangkatuna amuki khutakta loisili glass adu makhut chena paisinjai mikup khara tumin leptuna lei aduga kolik singdu loisinduna makhutna paiduna mamai leithorakpada magi maningda yam nakna Thanil leptuna leirambaduda thasna ikhang khangna ima pairamba kolik makhada pop thadakhe aduga tingak Thanil bu pakhani yengjarei Thanil na kaidorino Thasna letlatawna loishil wado hagidorappada Thanil gi mitta iratungduna leiribadu urakle thasna wangang bangam khidre Thanil gi masakto karino matawkhre haibado thasna na khangle tamna mapuroibu bu themlei nokfe tawna kaino panabu kapki tawriduba nangi chakarimbase khra chabagibu ado wa marak thatuna Thanil na pathang chade karino nangna tawrise asumna dum tawbra ayo thasna akonbada magi ming kawrakpado thasana khamjinduna thamlamba birang khamangam khidre mari tepalei sintharei thasana gi mido birang uraga ni hele Thanil masabu masana maral hapchinjaba nangbu yamna warabra aina nangse yam wahalabra nangbu nungaina thaminduba ise apang pataramle sargani khan nangbu jingsilubadi nurokta puthabibaga chap manare Thasna mapuroibana magi da mawajabadu ure mahausana magi mapuroibasi wakhal henjina khanganbani aduna tamna fathabirei aiki suwadiye nangi nanakta leibana hena nungai kaige dumai hairino nang yaudaba punside amambaga pangkhakni aina bodo noijage nangna ibu mangal biriba mairawi biyo aduga ibanigi mamlaba taibang nasibo mangal biduna naksiilambisida punna kusannadina chapminase Thasnagi wahidu tabadana henkre Thanil mabukning nungsibaso aduga thasanabaso hena nungsiba henkre mikobadudagi khangkre thasnabu karamba mawangda magi mamana yengi khali haibaso aduga hanadigiso mamagi mawang kharadi khangbani aduna thasanabu tattana yengsinbi thasanagi awatpa leitanaba kanna hotnajai aduga somdana lamganba mayamba luhongkibaga changkibadudagi khara leiraga mayamba leitre pau phangkibani mayamba danata matei ma amadi mama mapa pumnamakna mabu thadoktuna chatkri khanglakpada thamoi kaikibani khudakta mayumda thoklakhe magi kana leitraba yummaduda leiragan henkibani thamoi kaikibaso hojiki matamda amuk halaksi lamngan bathoklaktuna kagi thongjinda famtharei aduga mamitapna uisinjai mayambagi pautakpiba khonjal tarei mikuptuda yambagi bungo nang larik heidaba yadabani aina imana haiba yadaba macha oikhrabasu imabudi nangina tawna belhalu
Ima babase luna tawgadabani. Nangdi khangloi. Adubo aidi khangi. Hojiktada awaba mangkhibani. Matamdudadi pikliba nangai semna hotnabada oikiba nangkiba awaba pumbada. Ngasisu ai kauba ngamdri. Aduna nang afaba mi ama oidaba yadabani. Khanglabra. Khonjel ado mikap aduda mami samkhre. Chuktaraba mitsna tamnu shinkre tumkhre lamnganba